Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mwanche omorigereria bw'Ensoko TV nagokwanire ande onsi asore nogosaba kwane ng'a gwatwarire rituko rigiya rituko eriga ri'esabato ngokwarigania ase enchera ya bene ase emesa y'amayia korwa Ensoko ensa eyemo ase obotuko oboiga bwa gatano na kabere omotienyi noyo kabere omwakano bwe chilifu bibere emerongo ebere na isano nemo. Inche nkorokwa Clinton Ondigi Ase ribaga ri'abakombwatesia korwa ase estudio ya kabere, togogosaba ng'a oikaranse okobe naintwe korwa bono goika omoerio ase engencho namange tokwariganeretie ande mono ase ogokomanya aria aenekigwe ase chingongo inye chi'ense ase tokomorekera orogongo rwa Gusii, ecounty ya Kisii na ecounty ya Nyamira ne chicounty chionsi emerongo ene na isano na ibere. Inyora boigo ase ensemo ya kabere obotuko bwa rero gochakera ensa eyemo nenusu Ntochi konya koba togosanga nabageni baito babere ase estudio komorekera aria agenderete ase chisemi chia igoro ekero ogokwanera chisemi chie chiuniversity naboigo chicollege ao ao ne chiTVET eserekari ya bono ya Kenya Kwanza yabeire gekobeka omoki sana koenekia buna aborokigwa ngoesonania bare ase okonyora amaigerio ya chigasi echiga chiamabogoko bagoteba ng'a chisukuru chiobobundi tonyare koba togokwanera emeremo yegasi nere ororo kera aborokigwa abaiga bagenderete koenekia chisemi ase obonge Ase chiuniversity naboigo chicollege. Young Maranga, oyio ore omomanyi bw'amang'ana ag'esiasa naboigo emeroberio y'oborai ase ense eye bagoteba ng'a geopolitical governance expert naboigo Doctor Livingstone Makori oyio ore life purpose coach naboigo career choice analyst bachia konyara koba bagosanga naintwe chingaki echio chigoika komorekera ase ensemo ye chisemi. Korende ase emesa y'amayia korwa ensoko tosukare ase eng'encho achakire bono. Karibu sana mwanche omorigereria botuko bwa rero bono togochaka noroboti rokobwatia ase egekuro egetindi kianyare koba gekoruegwa Gochia ase bonsi baria bakoenekia emeroberio y'okogora na koonia abana, ande mono chingaki echi iga nigo arenge koenekigwa, aiga nigo aenekigwa ase chiobisi chi'omoteneneri bw'eobisi ya Nyamira South ase omoobisa korwa ase chinsemo echio chia Nyamira South omanyekaine buna Billy Adela anyare koba kagoteba buna nigo okobwaterana gose okobwaterana koonia na kogora abana nokogenda mamincha nerichiko. Egekuro eke iga nigo bono kegochia bosike kianyare koba kekoruegwa ekero ebiina bi'okoonigwa kw'abana abake bire ebinge ime y'ebigambero bia Nyamira abwo ase bono asemirie abanto banyare koba bakobwatia richiko. Morikito Vincent Monda natwariganirie oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Na sasa hivi Nyamira leo hii tume tuna kesi ambayo bado inaendelea pia ya mtoto kuuzwa na kununuliwa. Kesi bado iko kotini, kwa hivyo inaendelea. Mtoto sasa hivi amepatikana, kwa hivyo sisi tunangojea kesi inapoendelea, mahali itafikia, tutajua jinsi ya kumchunga yule mtoto. Oyio nomobisa bw'abana ime ya Nyamira South Bill Adera kagoichanera igoro y'okomentekana kw'ebikore bi'abana abake koonigwa gose kogorwa ime ya Nyamira South. Koreng'ana ne richiko ria Kenya riria rigotanga koonia na kogora omonto, Counter Trafficking in Persons Act, nigo rigoteba, Onde oragende mamincha na rirorio nabo agosibwa egesibo ki'emiaka emerongo etato, gose arusigwe oboaini bwe chimilioni emerongo ebere chibese chia Kenya. Tunaomba wenzetu waeke Gusii ya kwamba mzazi yeyote yule ambaye anazaa anapata yule mtoto wake kisha kwa sababu yoyote ile anaona kana kwamba anaweza kuwa na ugumu wa kulea mtoto hata kabla ya mtoto kuzaliwa, ni heri aje aseme, ili kuna sheria ambazo zinaweza saidia kuchunga huyu mtoto asije kuuzwa na kununuliwa kama mali. Komenta nayio, nigo arure egekuro gochia ase baria bakorokwa chiburoka, gose baria bakobwaterana kong'anyia abana baria bagorirwe gochia chinsemo ao ao, na barobwo nabo richiiko erio rikobamogania. Kuna yule ambaye yuko katikati kama broker, yeye ndiye anajua mama ambaye anataka kuuza na kisha anajua yule ambaye anataka kununua. ambaye yeye anajaribu kufacilitate kusaidia hawa waonane, alafu yeye anapewa pesa yake pale katikati, huyo naye pia atapatikana kwa hatia, na hata yule ambaye ana transport huyu mtoto, kwa sababu kidogo tumepata kesi ya kwamba watoto wetu wanatolewa hapa West Mugirango wanasafirishwa hadi Migori na Nairobi na mahali nyingine. Kwa hivyo yule pia wa kusafirisha ana hatia. Ase obosemia bwaye, onde bwensi oraganie omwana erio arende, tiga richiko ribwatigwe. Unapotaka mtoto kuna njia za halali, aidha piga nambari ya simu ile child helpline ya 116 ama ingia katika ofisi yetu yoyote, ofisi ya watoto hapa Nyamira, ili tuweze kuongea tukupatie mwelekeo. Asante. Inche Vincent Monda nakwariganeirie aya. Mbuya mono morikito Vincent Monda noroboti rwa ase enchera y'oboikeranu korwa ase ensemo eyio. Togosika bosio omwancho omorigereria ase oroboti ronde abarai b'ekiama kia UPA bakoragwa nomonyakerogo bwe ekiama ekio Nyambega Gisesa amo nomobwatani orogongo rwa Nyanza James Nyakang'i nigo bono bagendereire gosaba abagusii komosira Doctor Fred Matiang'i ase eganga yaye yokorigia ekerogo ekenene gi'ense. Bagokwana ase amatanga ayamo ayio aenekigwe ase ekenyoro kia Matororo kegotoka ase eward ya Kemera ensemo y'ebunge ya Kitutu Masaba ecounty ya Nyamira. Nigo bono abarai abwo basabire abasae banyare koba bagwesokia na koeria ekiagera buna bakichukura goetera ase okobwata ebibande. Nigo ekero ekio basabire aba MCA abwo bachorire ase ecounty eyio ya Nyamira gokorera abanyamira emeremo. On behalf ya MCA wa hapa Matinga tukaambia barabara zitatengenezwa. On behalf ya Mosque Ogeto Manga Ward pia kuna pesa imewekwa 20 million shillings ya kumaliza egeti geto kia Manga na rikirabe gekoru. Chipara chiansiru chipara ang'e ibere nche chiokoru Kemera Ward bono iga na ibere Manga ebirakta biria omogabana agorete ziko karibu kutoka Borabu chiche bogetutu yaito pia sisi zitufanyie kazi. Naende kobasaba ng'a mwensi pi bono iga ebitambulisho bire free, onye tokonyora anda inchuo Nyamira aria headquarter obwate egetambulisho kiao onye giasirete free of charge. Ne chi Gen Z nonde otabwati kura bwata korwa gose oche aria headquarter obwate naende ekura toimoke twensi twakere Matiang'i 2027. Tekoba buya igo? Nimeamini kwamba katika next week kiongozi wetu Mheshimiwa Mpendo Fred atakuja na viongozi wote katika Gusii Land. Nimewaomba wananchi wote, ndugu yetu Fred akikuja kinawachawa all opposition they will come here. Vijana, nimesikia kwamba kunao vijana wengine wanataka kutumiwa kwamba waanze kurusa mawe. Leo acha nikuambie tafadhali, msithubutu kurusa mawe viongozi wetu wakikuja kufanya kampeni hapa. Kama hutaki kuingia mkutano wetu, ukae nyumbani. Ase eng'encho y'oboraai bwaito Nyamira. Oboraai bwaito Nyamira bwabeire aba MCA Nyambega Gisesa omo MCA. Aba MCA barwanire chisegi Nyamira korwa bagachiete emiaka etano mbari gasi. We are appealing to aba MCA baito ba Nyamira babwaterane na gavana bakore egasi Nyamira, bakorere abanto. Omweshimiwa Mating'a gose agachiete Nyamira na esegi yoka mpaka bono tobwati para. Please we are appealing all, to our all MCAs Nyamira County washirikiane wafanyie watu wetu kazi. Gosika bosio mwanche omorigereria ase oroboti rwonde nigo bono yarokanire buna omorai bw'ense ya Kenya Mosike William Ruto nigo abekire emeroberio yogotumeka abanasiasa abakoro buna enchera emo yogochia konyora okoegwa okoboko negati y'abanainchi ase omoiga oariganetigwe nababwatani b'egesaku ki'omogusia ase ekaunti ya Nairobi nigo bono oyokabeire Omowakilishi bw'abang'ina ase ekaunti ya Nairobi Omweshimiwa Rachel Shebesh aesokire na koria eira yogochia kobwatesia eserekari ya Kenya Kwanza naende mono omorai bwense William Ruto ase eganga yaye yokorigia entunde yaye ya kabere ase asabire egesaku ki'omogusii komobwatesia ase esabari eyio yogochia koraria amagenderero na oborai eserekari ya Kenya Kwanza egendererete goikerania goikera bono iga. Mimi katika hii siasa niko kwa mrengo ya president, that is true, na niko kwa mrengo ambaye tuko na Nyakundi, but I have done this before na mnanijua mimi ndio nisimamia the last election, tulishikana ODM na Jubilee tukachukua viti. We know the game how it is played, but even when we know the game, mimi nawaambia mambo ni different, ground ni ni tofauti. Kwa ile kazi nafanyia president, nikisema umoja mseme pamoja, umoja pamoja, umoja pamoja, umoja pamoja. I am looking for people I can send out. Chairman, nauliza kama naweza pata soldiers wa umoja pamoja hapa. And when you go out as soldiers of umoja pamoja, ni hivi na mnisikize vizuri. Nilikuwa kwa serikali. I know how government works. And I know government does not deliver in one day. Si possible. I also know kama kuna siasa na kuna kelele, watu hawaoni ile kazi serikali inafanya. But I want to tell you that we have good news for people of Nairobi. Tuko na kazi president amefanya, haionekani, haisikiki. Are you ready to be his mouthpiece? Yes. Are you ready to be his mouthpiece? Yes. My work is to sit with you and the rest of Nairobians. Na tuangalie ile kazi president amefanya Nairobi. Tuangalie genuinely ile kazi county government imefanya. Tukienda ground, tusiende na siasa ya ukabila, tuende na siasa ya development. The Kisiis in Nairobi belong to ODM. Hii wakati imefika, Mamshebesh, jamii ya Mkisii, we are orphans in Nairobi. Ile kiti tumekuwa tukipata ni ya MCAs peke yake. Hizi constituencies 17 hakuna hata Mkisii hata mmoja. And what we can say among the 17 positions that MPs, we are 50-50. We want to be represented from the county level and the national level. Mwanche omorigereria togosaba kwabera ase omochando oyio ake igo. Togosika bosio ase oroboti rokobwatia ababwatani b'ensemo yokoamereria serikali gose United Opposition nigo bono banyarete koba bakoenekia ogosangana abananchi ase ekaunti ya Murang'a egeka egeke magega yogoikerana ase omoiga oyomo bw'amatanga gwariganetigwe ase ensemo eyio. Ase egati y'abarai abwo bakorogwa nomorai bw'ekiama gia DCP Rigathi Gachagua, omokonyi bw'omorai bw'ekiama gia Jubilee Doctor Fred Matiang'i na egati y'ababwatani bande nigo barire eira y'ogochia kobwaterana ande mono ase enchera eyemo y'okwearigania bosio bw'obochori obonene mwaka bwe chilifu bibere emerongo ebere na isano na ibere. Kenya iko na shida kwa sababu ya mtu moja. Huyo mtu anaitwa William Ruto. Sasa sisi tumekuja kuona kimacho. Tumeona nyinyi mko timamu, Kisii tuko timamu, Western tuko timamu, Ukambani tuko timamu, hata Mombasa tuko timamu. Harambee! Tumwambie kwamba hapa Muthithi, hao watu wa Kegumo, watu wa Murang'a, watu wa Mlimani wameshakutambua kwamba wewe ni mwongo usiye na aibu, usiye na adabu, na wanajua kwamba wewe ni mwizi kabisa, na kwamba wewe ni muuaji, na kwamba wao watakupeleka nyumbani moja kwa moja uende ukaishi huko, kwa sababu wewe ni mtu mbaya sana. Watoto wetu wanasumbuka saa hii kwa sababu hawa jamaa wameharibu elimu ya watoto wetu, ama namna gani? Wameharibu usalama wa watoto wetu na usalama wa nchi yetu hawa wangwana. Ndipo sisi tumekubaliana kwamba tutaungana pamoja, tufanye kila tutakaloweza kufanya, vile Mungu atatusaidia tukomboe nchi yetu. Lazima huyu Kasongo aende nyumbani, si ndio? Lazima aende, si ndio? Vile tumekubaliana, mimi niko hapo Rigiji, tuko na Matiang'i, tuko na Kalonzo, tuko na Martha Karua, tuko na JB Muturi, tumesikizana, tutatoa mtu mmoja wa kupambana na Kasongo. Na hapa tumesikizana Dr. Matiang'i kama watu ya mlima. Hii kura yetu yote tutaweka kikapu mo, hatutagawa, si ndio? Tukisikizana ni huyu Matiang'i, tutampatia kura zetu zo. Nionyeshe kwa mkono kama tumekubaliana namna hiyo. Tukikubaliana ni Kalonzo Musyoka, tutampatia kura zetu zo? Nionyeshe kwa mkono. Tukisikizana ni Martha Wangari Karua, tutampatia kura ze? Na kama ni Riggy G? Eh? Kwanza mimi wakinipatia nitamkimbiza kama baisikeli ya kuiba. Togosika bosio omwancho omorigereria, omogavana bwe ekaunti ya Trans Nzoia, Mweshimiwa George Natembeya nigo aesokirie na komochia eserekari ya Kenya Kwanza inse oborai bwaye omorai bwense William Ruto ase egetambokero giokorigia korusia ebango ase abanainchi abwo bakonyora eng'eria yabo eyio ere inse ye chilifu 30. Ase koreng'ana na Natembeya atebire eke iga negetambo keria eserekari yairete buna enchera eyemo yokounereria abanainchi ande mono ase enchera eyemo yokoyarigania bosio bw'obochori obonene bore ang'e omwaka bwe chilifu 2052. Tupigie Madam Edith makofi. Huyu mrembo alisimamia project na sawa, si ndio? Sasa tunaendelea kwa haraka. Your Excellency, just allow me. Naona vijana wa mtaa wa Kibonga ni dakika moja moja, si ndio? Si dakika moja moja? Na tunamaliza hiyo story. Na barabara ziko tayari kutumika. Sio lazima gavana aende apige magoti State House ndio maendeleo ikuje. Mtu akinipatia hiyo condition kwamba natembea lazima uimbe upige magoti mbele ya rais ndio usaidiwe, hiyo magoti mimi sipigi. Magoti yangu napigia Mwenyezi Mungu peke yake, na wakazi wa Trans Nzoia wako na haki ya kupata maendeleo, si ndio? Ama tuna haki? Wale ambao wanatembea wakidanganya wakazi wa Trans Nzoia ya kwamba lazima wakuwe ndani ya serikali ndio wapate maendeleo, hawa watu wanakaa kwa Kenya ya sasa, lakini mawazo yako yao yuko wakati wa KANU huko, ambayo ilikuwa lazima upigie Moi magoti ndio upate maendeleo. Mwanche omorigereria abwo togoikera omoerio ase ensemo iga entang'ani, tosikare nkoirana ande ase egeka egetari egetambe tonyare koba tokogenderera gosanga ase ensemo ya kabere. Ase boigo ngokoinyoria obotuko bwa rero buna twachika gosanga, ntobwate abageni babere ase estudio torache komorikera amange ande mono aywo arengete chisemi chia igoro. Igo tosikare. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Emiaka 30 yaerire, obogima bwaye nigo bwaonchorerete kegima magega y'okonyorekana nebinyinyi bia HIV. Kera ekio nigo ebwateranetie eamate ekamonengeta, nonya nekanisa ekamosera. Akaba gakonywa chintetere nobororo. Mosacha agatweka mo ase okogira amariogo ase ogokagera ng'a ande noborogi. Mamincha abange buna takomenya, bono nere omosemi igoro y'ebinyinyi bia HIV. Umerana nomong'ina Beatrice Atuti buna agosangana intwe orogendo rwaye rw'emiaka 30 n'ebinyinyi bia HIV. Ime y'Ensoko TV. Abakoro bagateba, Baba mbaba na tata ntata, bonsi nabaya, mbinto bikobora. Enchera yaye ng'a abaibori nabaya, kanga nigo tokobaa bionsi ko bibore ase engencho tibiri goisana kobagokia bonsi. Omokubio nerituko abaigenwa abange korwa chikanisa ao ao bakomerana na komotogia Omonene goetera amatera amansu, ebibungo naboigo amarandia. Ime egetaseni gi'Ensoko TV tochikomerana naye kera rituko ria Jumapili gochakera chinsa ikomi na ibere chia mambia goika chinsa inye, tonyare komotogia Omonguru nabo.